Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш уйӑхӗ аслисем ачасен телейлӗ пурнӑҫӗшӗн тунӑ тепӗр пулӑмпа асра юлӗ. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Лебедев урамӗнче тата тепӗр ача сачӗ уҫӑлчӗ. Яланхиллех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Унччен ку садике ытларах сывлӑх енчен хавшак ачасене йышӑннӑ. 12 ушкӑн пулнӑ унта. Халӗ вара кунта юмах тӗнчи. Ҫап-ҫут ҫиҫекен ку капмар та ӗлккен ҫурт 350 шӑпӑрланшӑн иккӗмӗш кил пулса тӑрӗ ӗнтӗ малашне. Ҫак хӑтлӑха патшалӑх парнеленӗ. Хысна укҫине садике юсаса ҫӗнетмешкӗн 33 миллион тенкӗлӗх хывнӑ. Нумай кӗтнӗ савӑнӑҫа пӗчӗккисемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе пайламашкӑн хӑнасем те ҫитрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Алена Аршинова. Унчченхи пӗчӗк садике паян паллама та ҫук. Кунта ачасене йӗркеллӗ аталанмашкӑн мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Музыка кабинечӗ, физкультура залӗ, психологпа логопед кабинечӗсем те ав вӑхӑт ыйтнине туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Паллах, хальхи вӑхӑтра ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар, уйрӑм условисем кирлӗ. Мана логопед ӗҫне туса пыма, диагностика ирттерме, тӗрӗс калаҫма вӗрентес енӗпе ӗҫлеме пирӗн ача садӗнче условисем ҫителӗклӗ. Ҫак условисем пурришӗн ачасене аталанса пыма, тӗрӗс воспитани пама пулӑшнишӗн республика ертӳҫисене, уйрӑмах республика Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Савӑнӑҫпа тулнӑ ҫак пурнӑҫ ҫеҫкисем ҫине пӑхса чунра мӑнаҫлӑх ҫуралать. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн, унӑн ӑрӑвне малалла тӑсакан ӑш пиллӗ пепкесемшӗн. Чӑваш халӑх пуянлӑхӗ, чӑваш халӑхӗ ӗлӗкрен авалтан мӗнле аталанса пынипе ҫыхӑнса тӑрать. Вӑл пирӗн истори, вӑл пирӗн хитрелӗх, вӑл пирӗн пуянлӑх. Ҫавна май эп ашшӗ-амӑшӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн, учительсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшӗсем ҫак пӗчӗк хитре, хаклӑ хӑйсен ачисене тӑхӑнтартнӑ чӑваш наци халӑхӗн ҫи-пуҫне. Вӑл илемлӗхе ниҫта та ур ҫӗрте эпир тупаймастпӑр. Ҫак пуянлӑха пирӗн пӗтермелле мар, малашнехи ҫулсенче ҫак пуянлӑха вӑйлатса аталанса пымалла. Чӑнахах та ҫи-пуҫӗсем питӗ хитре, ҫи-пуҫсемсӗр пуҫне вӗсем хӑйсен сӑмахӗсенче ырлӑх пирки, сӑпайлӑх пирки нумай каларӗҫ. Ку тата вӑйлӑрах пулӑм вӑл. Кӑҫал Шупашкарта тепӗр виҫӗ ача сачӗ хута ярас ӗмӗтлӗ тата тепӗр пин ҫурӑ шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Кризис вӑхӑтӗнче халӑх укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ ӗҫлес тата тӑкаксене чакарас тӗллевпе ӗҫ ушкӑнӗ туса хума йышӑннӑ. Вӑл йывӑр лару-тӑруран тухмалли майсене тишкерсе ҫул-йӗр карттине палӑртӗ. Кун пирки паян правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура Иван Моторин премьер-министр пӗлтерчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика кӗске вӑхӑта илнӗ кредитсене пӗр миллиард ҫурӑлӑх татнӑ. Паллах, ҫӗршыв экономики кризиса кӗрсе ӳкнӗрен ӗҫ планне улшӑнусем кӗртме тивет. Михаил Игнатьев вӗсем ҫӗнӗ проектсене ҫеҫ пырса тивессине пӗлтерчӗ. Ахӑртнех хӑшӗ-пӗрне пурнӑҫлассине кӑшт каярах хӑварӗҫ, ыттисене чарса лартмӗҫ. Moody's рейтинг агентстви Раҫҫейӗн рейтингне чакарнӑ. Вӑл шутра 17 регионпа хула та пӗр картлашка аннӑ. Ҫак ушкӑнра Мускав, Санкт-Петербург, Ханты-Мансийск, Самар, Чӑваш Ен, Белгород, Чулхула облаҫӗсем. Иртнӗ эрнере пирӗн республикӑра 21 субъект финансисчӗ пулнӑ. Вӗсем те ҫӗршыври лару-тӑрӑва сӳтсе явнӑ. Регионсен тата ҫӗршывӑн рейтингӗ чакнине вӗсем экономикӑран ытла политика лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех лавккари хаксем мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Тавар хакӗ тӗрлӗ лавккара расна пулнине шута илсе Экономика министерствин сайтӗнче чи йӳнӗ апат-ҫимӗҫ лавккисем баннер вырнаҫтарнӑ. Хаксене тӗрӗслесе тӑни те витӗм кӳнӗ. Сӗт юр-варӗ купӑста кӑштах йӳнелнӗ. Купӑста ҫӗрулми тата сухан хакӗн 70-75 проценчӗ ҫӗр ӗҫченне тивӗҫни палӑрнӑ. Хулара хушма молокоматсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Канмалли кунсенче йӳнӗрехпе туян акци ирттерни те витӗм кӳнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов апат-ҫимӗҫ фончӗ тыр-пул хакне 17-20 процент таран ӳстернине палӑртрӗ. Ҫакна пӗрчӗллӗ культурӑсене ытти регионсене суттарас мар тесе тунӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑнӑха малтанхи хакпах сутаҫҫӗ. 2011-14 ҫулсенче пӗчӗк вӑтам бизнеса аталантарма 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ ытла грант уйӑрнӑ. Чӑваш Ен предпринимателӗсемшӗн патшалӑхран витӗмлӗ пулӑшу пулнӑ ун чухне. Анчах вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма пултараҫҫӗ-и бизнесменсем? Патшалӑх вӗсене каялла тавӑрса илме пултарать-и? Венчур фончӗ, калӑпӑр, нумай усал сас-хура кӑларса тӑратрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. 2010-мӗш ҫултанпа ҫак ҫӑмхана сӳтеймеҫҫӗ. Венчур фончӗн унчченхи пуҫлӑхӗсем пайҫӑсемпе ял хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ икӗ проект валли 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа усӑ курса лизин, хушма апат, биохатӗрсем кӑларма палӑртнӑ пулнӑ. Ҫак проектсемшӗн Чуваш Агробио, Редланд Фарминг предприятисем укҫа илнӗ. Кашнине ҫитмӗлшер миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫленеспе тин ку компанисем пысӑк ҫак ӗҫе пурнӑҫлайманни палӑрнӑ. Чӑваш Республикин экономика министр Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗншӗн вӗсене пулӑшу пама суйласа илни те паллӑ мар, проектсене тӗплӗ тишкермен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку лару-тӑрӑва комиссипе пӑхса тухнӑ май проектсене пурнӑҫламан пулсан укҫана каялла тавӑрса пама хушнӑ. Йӗрке хуралҫисем ӗҫе уҫӑмлатма пикеннӗ. Виҫӗ ҫула яхӑн ӑна тишкернӗ. 70 миллион тенкӗне каялла тавӑрнӑ, анчах та тепӗр ҫуррине хальччен те шыраса илеймен. Халӗ венчур фончӗпе усӑ курас кӑмӑллисене йӑлтах тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Иккӗленӳ ҫуратакан проектсене пулӑшмӗҫ. Регионти ҫак уйрӑма 100 заявка панӑ, вӗсенчен аллӑшне ҫеҫ суйланӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енре 4000 ытла ӗҫсӗр ҫын пуҫне 14 000 ытла ваканси. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва районсемпе хуласен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе йӗркеленӗ видеоконференцие сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул ӗҫ шырама пынӑ граждансен 86 процентне ӑна тупса панӑ. Ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе Чӑваш Ен ку енӗпе Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта йышӑннӑ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫи Сергей Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 370 ҫынна ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫав шутран 155-шне реорганизаци хыҫҫӑн тӳрех каялла илнӗ. Кӑҫал патшалӑхӑн халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли тӗллевлӗ программине пурнӑҫламашкӑн 459 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Иван Моторин премьер ӗҫ рынокӗнче сиксе тухма пултаракан ансатлӑхсене куҫран вӗҫертмелле маррине пӗлтерчӗ. Видеоконференцире ҫавӑн пекех муниципалитет пӗрлӗхӗсенче ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе йӗркелес ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ку енӗпе законсем ҫирӗпленнӗ хыҫҫӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫӳп-ҫап пухас тата ӑна тирпейлес ыйтусемпе тата тимлӗрех ӗҫлемелле пулать. Хальлӗхе вара Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Элӗк, Канаш тата Вӑрнар районсенчи хӑш-пӗр ялсенче санитарлӑ лару-тӑру тивӗҫтерӳсӗр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӳп-ҫап пухса ӑна тирпейлесе пытармалли ыйтӑва республикӑри мӗнпур муниципалитет органӗсене татса пама хушнӑ. Игорь Поручиков, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарта наркотик сутакан ушкӑна арестленӗ. Пысӑк тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн пӳтсӗрсенчен 30 грамма яхӑн гашиш тата героин туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсем хура пасарта ӑна сутса пысӑк тупӑш тума пултарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене тытса чарса арестленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленине Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче наркӑмӑш саракан ушкӑн наркотик сутма хатӗрленни пирки хыпар ҫитнӗ. Усал шухӑшлисене кӑрлач уйӑхӗн варринче тытса чарнӑ. Вӗсен ҫумӗнче пулнӑ наркотике туртса илнӗ. Айӑпланакансенчен пӗри наркӑмӑша хӑйӗн хваттерӗнче усранӑ. Унта вӑл мӑшӑрӗпе тата пӗчӗк ачисемпе пурӑннӑ. Наркотиксен пысӑк калӑпӑшне вара арҫын вӑрттӑн вырӑна пытарса хунӑ пулнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн халӗ преступниксен 20 ҫула яхӑн кирпӗч шутлама тивет. Ҫак усалпа кӗрешме сиртен кашнийӗ пулӑшма пултарать. Енчен те сире наркотикпа алхасакан е ӑна саракан ушкӑн пирки паллӑ пулчӗ пулсан, 23 01 00 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Шанӑҫ телефон талӑкӗпех ӗҫлет. Ӗнер Раҫҫейре студентсен кунне уявларӗҫ. Вӗренекенсене уяв ячӗпе саламлама тата вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явма Чӑваш патшалӑх педагогика университетне Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова килсе ҫитрӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова чи малтанах студентсен общежитийӗпе паллашрӗ. Вӗренекенсем мӗнле условисенче пурӑннипе кӑсӑкланчӗ. Алена Игоревна студентсен общежитийӗнче пурӑннӑшӑн тӳлемелли хаксем пирки те ыйтса пӗлчӗ. Ку енӗпе университетра йывӑрлӑхсем ҫук. Аса илтеретӗп, 2013 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрсен Раҫҫейри вӗренӳ заведенийӗсенчен чылайӑшӗ студентсен общежитийӗнче пурӑннӑшӑн тӳлемелли хака малтанхинчен чылай ӳстерсе янӑччӗ. Паллах, ҫакӑ вӗренекен ҫамрӑксемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне питӗ кӑмӑлсӑрлантарнӑччӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ каланӑ тӑрӑх, ҫак ыйтупа тӗплӗ ӗҫленӗ хыҫҫӑн лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ. Нумай вӗренӳ заведенийӗсенчи общежитире хаксем сисӗнмеллех чакнӑ. Вӗсем ӳлӗмрен ӳссе ан кайччӑр тесе вара тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Малашне вара общежитире пурӑннӑшӑн тӳлемелли йӗркене те улӑштарасшӑн. Ҫавна май общежитисенче счетчиксем лартмалла. Ку вара чылай перекетлӗрех пурӑнма май парать. Студентсен тӳлев хакӗ те чакать. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе ҫӗршывра 500 бассейн проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ҫак ҫӗнӗлӗх Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне те кӗтет. Строительсем ӗҫе 2016 ҫулта пуҫӑнӗҫ. Алена Аршинова финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть пулин те студентсен общежитийӗсене меллӗ условисем туса парас енӗпе пур енлӗн тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Раҫҫейре палӑрма ӗлкӗрнӗ мӗн, ӑҫта, хӑҫан телевӑйӑн витӗмӗ пирӗн республикӑна та ҫитрӗ. Наци библиотекинче студентсен кунне халалласа пӗрремӗш пысӑк вӑйӑ иртрӗ. Кунта аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан шкулсенче вӗренекен 30 ытла команда пуҫтарӑннӑ. Анлӑ пӗлӗве аталантарасси ҫамрӑксем хушшинче пултаруллӑ пулма хистесе пырать. Тавракурӑм мӗнлерех пуян пулнине кашни ҫамрӑк интеллектуаллӑ вӑйсене хутшӑнса тӗрӗслеме пултарать. Республикӑра 2013 ҫултанпа студентсем хушшинче час-часах Ворошилов стрелокӗ тата Мӗн, ӑҫта, хӑҫан вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Ҫамрӑксем питӗ хӗрӳллӗ хутшӑнаҫҫӗ вӑйӑсене. Темиҫе команда кашни кун тенӗ пекех тренироваться тӑваканнисем пур, кашни вӑйӑна ҫӳреҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ уже ҫак вӑйӑсемпе, как спортсменсем пекех. Кунта ыйтусем тем тӗрлӗ енчен те, экономика енчен-и, спорт енчен-и, вӗренӳ, общество пур тем тӗрлӗ ыйту та пур та, ҫавӑнпа та ҫамрӑк хӑйне аталантарса кайран пурнӑҫра ҫӑмӑллӑнах любой йывӑрлӑха ирттерме пултарать. Виҫӗ тапхӑрлӑ вӑйӑра яшсемпе хӗрсен 36 ыйтӑва хуравламалла пулчӗ. Тӗслӗхрен, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр сӑвва кам ҫырнине пӗлмелле. Вырӑсла ӑна «Иди в Казань» тесе куҫарма пулать. Хуравӗ вара чӑвашсен паллӑ поэчӗ Петӗр Хусанкай. Ҫамрӑк пӗлӳҫӗсем хушшинче час-часах Раҫҫейри вӑйӑсенче хутшӑнакан командӑсем те пулчӗҫ. Хӑшӗсем вара пӗрремӗш хут вӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак вӑйӑ кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта хутшӑнас килсе карӗ. Хамӑра кӑтартасшӑн пулнӑ, ҫынсем ҫине пӑхасшӑн пулнӑ, мӗнле вӗсем хӑйсен кӑтартаҫҫӗ. Мӗнпе ҫак вӑй интересла, ҫавна питӗ пӗлес килсе карӗ. Ыйтусем ун пекех йывӑрах пек туйӑнмарӗҫ, анчах та вӗсем кӑштах интересно шутлаттараҫҫӗ, пуҫа ваттараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх ҫӗнтерӗве Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи филиалӗн ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑна Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗрлӗ факультетри ушкӑнӗсем «Пупсики» тата «Алфавит» тухрӗҫ. 2015 ҫулта вӑйӑсене ирттерекенсем Раҫҫейри литература, Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ чылай вӑййа йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин пуҫарӑвӗпе студентсен десанчӗ акци пуҫланчӗ. Шупашкарти 5 аслӑ шкулта вӗренекен студентсем полицейскисен ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗ паллашрӗҫ. Участковӑйсемпе пӗрле ҫынсене йышӑнчӗҫ, патруль инспекторӗсемпе рейда тухрӗҫ, криминалистсен ӑсталӑхӗпе паллашрӗҫ. Экспертсемпе криминалистсен центрӗнчен пуҫланчӗ экскурси. Ҫак центрта ӗҫлекенсем пирки эпир ытларах чухне детектив кинофильмӗсенче ҫеҫ паллашма пултаратпӑр. Ахаль чухне вӗсем пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки илтместпӗр те курмастпӑр та. Папиллон тытӑмпа усӑ курса пӳрне йӗрне тишкереҫҫӗ. Ҫивӗч куҫлӑ экспертсем тӳрех пӗрпеклӗхсемпе уйрӑмлӑхсем тупаҫҫӗ. Ытти лабораторире ултавлӑ купюрӑсене палӑртаҫҫӗ. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫе хӗҫ-пӑшалпа экспертиза тӑваҫҫӗ. Пульӑсем ҫинчи йӗрсем тӑрӑх хӑш пистолетпа пенине пӗлме пулать. Пуҫ шӑмми тӑрӑх ҫын сӑнне палӑртаҫҫӗ. Ку студентсене шутсӑр тӗлӗнтерчӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа кӑсӑкланакансем патшалӑх автоинспекторӗсемпе пӗрле рейда тухрӗҫ. Ял хуҫалӑх академинче вӗренекенсем инспекторсемпе пӗрле правилӑсене пӑсакан водительсене асӑрхаттарчӗҫ. Йӗпе-сапа ҫанталӑкра таса мар номерсемпе ҫӳрекен чылай. Уншӑн 500 тенкӗ штраф тӳлемелле. Анчах та час-часах автомобилистсене сӑмахпа ҫеҫ асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев патруль службинче тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫне юратса тимлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Шартлама сивӗсем ҫеҫ вӗсен ӗҫне чӑрмантараҫҫӗ. 12 сехет пырать вӗсен смени. Ҫак тапхӑрта шӑнмасӑр май ҫук. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Расиль Мухаметов, Александр Петров, Республика. Спортпа ӳнер тачӑ ҫыхӑнура. Фитнес-аэробика енӗпе яш-кӗрӗм тӑрӑшсах ӑсталӑхне туптать. Ҫавна май республикӑра саккӑрмӗш ҫул мала тухассишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри 500 районпа хуларан ӑмӑртуҫӑсем килнӗ. Шкул ачисем аэробика, степ, хип-хоп енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ушкӑнран кам-тӑр хӑҫан-тӑр Олимп чемпионӗ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та вӑй-хал ҫитнӗ таран сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем туса пама тӑрӑшни ҫинчен каларӗ. Кӗҫӗннисем те аслисенчен юлмарӗҫ. Вӗсене кунта Олимп шанчӑкӗсем конкурсран суйласа илнӗ. Ҫапах та хӑшӗ-пӗриншӗн самбо керменӗ пӗрремӗш тупӑшу лапамӗ пулчӗ. Чаршав хыҫӗнче тӑракансем шутсӑр хумханчӗҫ. Шӑмшака ҫемҫетмелӗх тӗрлӗ хӑнӑхтарусем хӗрсе кайсах пурнӑҫларӗҫ. Куракан умне тухсан ташша яра пачӗҫ. Фитнес-аэробикӑна хулара та, ялта та юратаҫҫӗ. Республикӑра ку енӗпе ятарлӑ тӑватӑ уйрӑм уҫни шӑпах ҫакна ҫирӗплетет. Унта 362 спортсмен ҫӳрет. Вӗсене ҫичӗ тренер ӑсталӑха туптама пулӑшать. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.